Super, super, wszystko super. To znaczy tak, pojedliście już trochę, tak? Ja! A to teraz chyba piwko wam nie zaszkodzi, co? Wobec mała to są takie hiti go dają, ale... No, ty by się nie obrażaj, ty, nie obrażaj teraz. Proszę. Proszę. 4, bach! Marzynko, ciach. Ciach. Poszli. I już się musiał zacząć. Niebo uciekało. Ja chyba tak. No. Nareszcie. Jako druga była. Jako druga, jak żeście jali. Co cieniuszki? No to jest biel. Ej, Marzyna, ty dalej robisz w tej szkole? No robię. Czyli rektorka się jest normalna, rektorka uczysz. Kąpel Nie. robił ten prezmus Nie musisz go dać. specjalnie. Prezmus to same podrobi. No ale to jest w naszym spotkaniu zawsze Jork. Więc pijmy jeszcze raz. Piękny Dobra. jest młody czas. No nie, Marzena normalnie. Nie chcę mówić zajebiście, ale to jest laska. Naprawdę lacha. No Irek trafi. Irek, no wiem, ale Wszystko jak nowa. Stop. Halo? Kto? Irek! A z Rybnika dzwoni z lotniska, tak ty? Jak z Rybnika nie? To skąd dzwonisz? Z Frankfurt? Z Frankfurtu, z lotniska! Z ojcem Marianem! Się bardzo cieszymy, słuchaj, Irek jest na lotnisku z ojcem Marianem, no. Halo, słuchaj, oczywiście, że przyjedziemy po was. Irek, trzeba by było pojechać tu zaraz. Zaraz przyjedziecie. Słuchaj, 25 minut góra. 25 minut góra, ja ci powiem, to jesteśmy na lotnisku. Dobra, to możecie wyjść tam już, no. I jak oni tu teraz będą czekać, powiedz mi jedno. On tam dojeżdżał aż pod sam ten. Pod sam... Powiedz, że tu jest aut, wszystkiego i... Bo my tam nie mogliśmy stanąć, to kosztuje Stoń tu. 10 euro. Chodźcie do środka, chodźcie. Chodźcie, gość dom, Bóg w dół. Tak. Chodźcie, chodź Marzynko, siadaj. Chodźcie z Ireczkiem, siadajcie kochani. Siadajcie. Tak długo, weź. Cześć mąż. No i siadaj. Chodź Ireczku, też chodźcie. Siadajcie, słuchajcie. Chodź, no. Jezu, no ja się zadyszył. Piwko, presku. Bardzo dobre. Nie trzeba. Ale pięknie. Ale... Ojcze Marianie, prezent jest Już super. widzę, że jest do... A Ale to nie masz piłeś, widołki, proszę, nie masz widołki. Jak nie, widoki. Dziękuję ci bardzo. Zaraz to wszystko podobnie. Zaraz słuchajcie, tu będzie. Koktajl tomaty. Pyszna rzecz. Daj Marzence. Ja wiem, on jest zdenerwowany troszkę, Irek, daj. Jezus, jak choby gołąbki z dzióbka, normalnie. Ale Jork, powiedz, czy nie fajnie tak. Bardzo fajnie. Pijmy jeszcze raz. Piękny jest młody czas. Piękna jest młodość. Niech wiecznie trwa. Teraz to po niemiecku. Drum sagt ich noch einmal. Schön ist die junge Zeit. Schön ist die junge, sie kommt
nie wiedział, że ojciec Mariantyzno, A ja, ale bagietka u nas gut lepszu u nas. ale to nie bagietka, a preswóz. Preswóz jest Pauza, preswóz. ja gut. I ten wóz. To jest jeszcze tu normalny wóz taki. Nie dość, że bagietka w pierwszą, że jak wody, jeszcze mu się jagód zachciewał. A my ja młoda, a normal. I jak